Kwbangma khe nugo ni. Ano bo hai kaisa do. Tupulma, tupulma ni o thampui rok bo bari disturb khe bikha. O boot banai se. Mono bo charge kwrwi. Call khainai. Hello. Hoi, tini biyang bangkhana sari. Tam, charger ba bro bangkhana tini charger bro bangkhana. Ha, oro hai chong, oro chong sari. Tamo chara haya ko. Siro le suka ble. Siro bopro bodan phaino. Tamo nong tini kuphur kuphur aswk chumjak se tamo ter dui norok kwlaijak. Buroni. Abo kuphur kuphur. Kanmaya de ba. Ter din. Ang to mano hai phano tini khe ek dress hai wng tongkha ta nono mo. Ang khatung no kuphur rok chumkha hwnkhe thanda wng phuthak. Ei khna baka tino. Huh? Am tino ko mana ti satok rogo kuphur dress wng bangkai. Mana sok, mana sak rok somya da. Oro na aram nango nobar chip chip interest. Oi ko hai tong na bo, i ko i ko mon na ble. Oi bon ble. Oga, oga na gana hanya ni asuk le. Asle. Ako na asuk. Akon tini beng thalai ba. Amno wana jong ble tini beng thalai nai. Aboni da buino din din lachiya de, tei koi din thani. Ang tebo lachi khwla. Haino, haino swkango go buini mo go go o cha jiwino go ni mo kama thako bla o bisi jini. Mende. O bisi jini. O. O chini nok gana ni bini mo kama thako bo. Bono swkang sa bla. Abono ta khini ko yan no ta rugina ko sere. Amon ta biyang rinai wansure. Ni nang sono aro hinsi di omo tekong khina kre. Nang so nokor tongo siro. Abon kaisa lama. Nok kwrwi khe le phiyokma hai tai. Tabuk abono nokor tongo siro. Ako thang nani de tam hin. Hinta ni nang so oro ke thisu khoro bwchai himano. Ah, bo nokor to thesuk tongo. Mosok boro bai tangkhai amano. Tak. Khai drong. Norok je kok bang lai o, himde thana kai himde. Ni ke thana kai thang ma chau. Me, thang lai kai. Me. Me. O tam hin. O jaga thang tei. O tan chikung member ni oro hap thele na. O kaka no de. Kaka no. Tini hamliya. O, himde. Tei dibor jora rogo ta hapsidi khwna haplai. Hingke khwna phungo thalni nok de tongo jani hai bo hai nok ro tongya. Nok ro tongya bini yang yang dura duri. Nok ro ma nang la le thang. Yang bo yang bo belai dura duri mango bo. Hingke khwna phungo thalni na. Khwna. Hingke akon tini chachi hai si hini. Me. Ni hingke hini. Omo la bini no. No te tong jani. Atong tong ni. Ako ni hinai nyawa. Ni hinai de. O kaka. No tong siro. Oi, sabung kha. Eh, kaka, chwng sini party song. Aswk phai de. Ha? Aswk phai de. Bora sona no bisingo da. Eh, nuko aswk phai da. Eh, tao soni bo. Kaka, chwng kisa kam nang semane. Da khobor ba. Kaka, khobor ka hai si. Ta soni mo kaka. Karon rok bwkhwrwi para o bwtwi mo bwrwi khe tonglainai. Ma, ha. Bwswk kosto wng tongkha sairima tabuk. O cherai khwnai rok teibo chini slai chwngno sikla tei kisa yang yang thangwi phano nobar sip sip haino achuk tongmano. Bwrwichwk bura rok onek kosto khai tongo. Bujidi kaka nwngbo. Are nokno to bwtwi khe ang current twi rwphai mano ba? Nokni bill se 40,000, 40-50 hajar kai tongkha hwnkhe nokno ang bwtwi current twi rwphai manai? Kaka, nwngbo parani member ba kisa o mane chesta phang khaidi ta hai current tunani. Ang bo chesta khai tong bole bill rok se kwlai hwnkhe current bill kwlai hwnkhe nokno bwtwi khe twi rwphai mano ba? Nokno ma thung nai ba? Hwnkhe chini para current kwrwi chwng tong sinai. Ang bo buji o rang rok siri hwnkhe current bill siri hwnkhe ang khe bwtwi twi tongno ba nokno uansuk nai ba. Kosto wngsu ole 13 din 14 din kai tongkha current kwrwi. Buini oro thangwi ma si charge khaio. Hei nana sung para o si thangwi. Daily daily himwi thang nai di nwng kaka. Current khana bising current rok nango. Ye current bill ridi. Hingke ang bo current bill ridi kisa misa no mane khe chuba oi ang tunai ta. Kaka, Miya mas pele thangmani. Sprite 100 tei ri kaisa paitongmani. Twi kutung sa se kai tungya na. O Sprite se kai tungo. Wan totra khamri khamri heng thaka. Kun bosor pa an khe ma nungya ko. Miyan first time. Abo ni thang sidi da. Aol kaka dakti bebostha khai di. Bebostha khai di. Ta tu bala boy. Hingke bari jang nong no. Bebostha khai do. Aw, aw, aw. Do.